Presiden Joko Widodo meninjau sirkuit Sentul, Bogor, Jawa Barat. Ya, peninjauan dilakukan sebagai persiapan sirkuit Sentul sebagai arena balap MotoGP pada tahun 2021 mendatang. Presiden Jokowi ditemani Kepala Staf Presiden Muldoko, Koordinator Staf Khusus Presiden Teten Mas Duki, serta pembalap Ananda Mikola dan mantan pembalap Titon Suprapto. Presiden mengelilingi sirkuit Sentul dengan mobil kepresidenan. Dan Presiden Jokowi mengatakan pemerintah mendukung dan merestui rencana sirkuit Sentul untuk dijadikan arena balap MotoGP pada 2021 mendatang. Dirinya menilai hal ini baik bagi sektor pariwisata serta banyaknya pecinta olahraga ini di Indonesia. Melihat sirkuit Sentul yang tadi beliau menyampaikan ini akan dihidupkan untuk rencana MotoGP di tahun 2021. Ya, saya sampaikan silahkan pemerintah mendukung karena ini bagus sekali olahraga otomotif. Karena kita tahu bahwa pasar sepeda motor di Indonesia ini sangat besar sekali. Sekarang mungkin ada berapa? 12 juta. Kalau penggemar motor, coba bayangkan penggemar motor berapa juta yang ada di Indonesia. Ini ada sebuah industri pariwisata yang bisa kita hidupkan. Sehingga saya harap tadi Pak Tinton, Mas Ananda Mikola ya segera dimulai ini diperbaiki sehingga 21 betul-betul ada MotoGP di 2020 maju.